турпала гӀулакхаш белгалда вай къам. Из гуш да историк хьежача. Вай даьша лорадаьд сий, яхь йохкайолаш хиннабац. Къаман хало тӀаеча, берригаш цхьан цӀагӀара нах санна отташ хиннаб. Иштта боккхача даьй-мехка моастагӀа доазув тедаш чуваьлча, гойтад майрал. Дукха лийгаб къаман бизза къонгаш. ВаллахӀи, бехк боацаш, деррига къам бехке даь, 1944-ча шера СибрегӀа дигад. Зуламхошта юкъе дӀалаьрхӀаб боккхий нах, бераш, кхалнах а. Вешта аьлча, деррига къам бехке даьд. Хала ди дар чӀоагӀа, шийла ди дар. Сага тӀа ма доагӀа, тӀа ма доагӀа ди. Хала ха яр. Наькъа тӀа цамогаш хиннар, могаш воацар Ӏокхоссар тӀера. Ши-ши салти вар, ара пульмани вагона чу. Цу чу араваха йиш яцар, да, йоккхача станце. ДӀа а бахе, салти. Продукты, хӀамаш, помой, хӀамаш, маькхаш, хӀамаш хьачуяхьар цига, цхьан ведраш, цхьан шин ведраш. Уж йоккхача станце юха Ӏокхаччалца тӀаккха хӀама хилацар. Хала дахар Ӏа, Ӏокхачча хала яр чӀоагӀа. Тхо тохаш Куйбышев колхоз дахар тхо, Павлодарский область, Куйбышев. Цига оаха цхьа ши шу даьккхар оаха. Ши шу даьккха, тӀаккха юха Павлодаре хьачудаьхкар тхо. Укхо ваьха тхо, даь-наьна воша ва, Мирзоев Ӏусман яхаш. ТӀаккха юха даь-воша цар цига дӀа а ваха, цига дӀадигар тхо. ДӀа а дига, из Ӏо а даьккха, цар цига даь-воша Ӏо а ваха, да-нана долаш Ташкенте Ӏобига бар. Ташкентский область, Аккурганский район, именно Сталина 17 совхоз яр. Цига Ӏо а ваха, визо яхаш хьалвера. Визо яхаш хьалвеча, цигара юха тхо даккхий, да, даь-веший воӀ вар са Махьанкири Коригов, участковый болх беш. Цига Галкин дӀавигар со, тӀаккха Галкин дӀавига. ТӀаккха даь-йиша яр са Эйбал яхаш. Даь-йишас аьлар, кулакаш бе Ӏобигаб аьлар, шун бараш. Е кӀаьнк дӀавахийта веза аьлар, Средний Ази Ӏовахийта веза аьлар. ТӀаккха кхы а дика яа, тӀаювхаш хӀама яцар сона. Полуторка машина тӀехьа, тха наьна-йиша яр Мирзошкеха, Ӏаьла яхаш вар из, Хосой Ӏаьла. Юха цо дӀавигар со, ахарцига дӀавига, даь-наьна воша дӀавигача. Ну, да хӀама долаш вац со, аьлар цо. Делахь, аьлар аз, укхаза шича хила везаш ва, укхаза Павлодаре вахаш, элеваторе балха а волаш, цига Ӏа со Ӏовугаре, юха юхь ма яьннге дӀагӀоргвар со. Цига со Ӏовига, шича болх бар элеваторе, Заготзерно, йоккха элеватор яр. Цигара юха наьна-йиша могаш воацаш яр. Ӏохьа а Ӏоаш, да, комбайн грузики цунах хьаяь кӀелхьара яр. Из Ӏохьа а Ӏоаш. СибрегӀа буг аьнна бола хоамах теша хала хиннад. Эггара дезагӀа хьамсара йолча даьхенцара къаьста. ХӀаьта дог дилла дац цар юха гуг мичай аьнна даьхе. Иззал хало тӀаеча, дийха кхийста дац вай къам. Сибре вай Ӏодолхача хана, тхо вешта летта, тхо Ӏодугача хана, тхо Яндаре даьхад. Тхо Дорбикнаькъан да тайпах. ТӀаккха Яндаре дий хьона, хӀанз сона тосда хьога да, аз сона фу дагадоагӀа аьнна аьлча, Ӏуйрийна дий хьона, иштта дилха хилале, иштта дагадоагӀа сона. Ӏаьржа йоккха машен наӀарга яр, наӀарга ешта, Ӏа ваӀ нах дӀа а бига чубехкар. Ишколе чубехкар, хьалбига, клубе чубехкар. ТӀаккха тха нанас аьлар, Ӏуйра елхаш яр тха нана дий хьона. Са сека кугаш берзан, меттахъул хьалъайводаш елхаш лелаш яр. ТӀаккха сона тӀаваьнна, шийга тӀаваьнна кӀаьнк вар тха. Цунна тӀа ийс бутт баьнна йиӀиг яр тха. Де. Аз фу дергда дий хьона хӀанз? Фу хьоги, мала хьоги, яхаш тха нана чӀоагӀа елхар. ТӀаккха уж салтий дий хьона. Нана, уж ирза дий хьона, уж тха ирза дий, уж салтий дика тхона нийсбалара. ТӀаккха сона хӀамаш тӀайийха. ТӀаккха цу салташа аьлар, оалар, тха нанас аьннад аз яхар. Дий хьона. Юха йоагӀаргьяц хьо, аьннад цо. Сюда не вернёшься, аьлар сога, аьлар. Хьай могаш йола хӀама, что ты сможешь, возьми. На дорогу и там тебе пригодится, аьлар сога, йоах, нанас гӀазкхаша аьлар, йоах цо. ТӀаккха укхо аьннад, тха нанас аьннад, дий хьона, фу дергда аз, аьннад, дий хьона. Бераш зӀамига кхо бер ма дий са, аьннад. Аз фу дергда, аз фу йолийга, хьалтӀа фу йолийга Ӏа фу йоаккхаргья аз, аьннад. ТӀаккха цу салташа, дий хьона, новкъостал дир сона, аьлар тха нанас. Цу салташа мотт Ӏобоастабаьб, тхан мотт, ийс гӀайба Ӏочубелар сона, аьлар, цу чу мел йола хӀама Ӏочуелар сона, аьлар. Е хера машен йисаяр са, аьлар, шу вена, из машен хьаийцар, аьлар. ТӀаккха сундук лаьттай, йоккха сундук лаьттай тха наьна. ТӀом дӀабаьнначул тӀехьагӀа тха да ший даь-вешийца Яндаре тикаш болх беш хиннав. Тикаш болх. ТӀаккха цигара Ӏочукъаьхьа материалаш, хӀамаш хиннай цун. ТӀаккха аьннад тха нанас, йилхила, пожалуйста, аьлар аз, аьлар, сундук дӀатӀаоттае са, аьлар. Цу кхаь салтечо сундук дӀатӀаоттае са, аьлар. Дий, хьажкӀа чу ехкар сона, аьлар, галешка. Дий, шоай могаш мел йола хӀама, дий, хьалъухьа, аьлар. Тхо кхо бер кабинкаш дӀачуховжадайта, тха нана дӀачухоаяь кабинка чу. Шоаш, дий, ши салти тӀехьашка хайна, Карабулате Ӏочудигар тхо, аьлар. Калмыксе эшелонаш латтар, аьлар. Эшелонаш, Карабулате. Эшелонаш латтар, аьлар, тӀаккха цу эшелонаш тӀа, дий хьона, дӀатӀадеттар тхо, аьлар, тӀаккха. Юха дӀатӀадетта, дий хьона, цул тӀехьагӀа ше мел волаш дола адам, Яндаре мел дола адам, Карабулате мел дола адам, тӀадетта эшелон йиза яьлар, аьлар. Уже бийсанна йиза яьлар, аьлар, эшелон. Дий, йиза яьлча тӀаккха маӀа нах хьаийца, хьалчубехка маӀа нах, каждый ший-ший дезала дӀатӀабахийтар, аьлар. ХьатӀабахар деза, тха да, тха вагон чу хьачувера тха да. Вож маӀа нах хьачубаьхкар. ТӀаккха, дий хьона, цигара Ӏодолхаш, Ӏодолхаш, дий хьона, нана, хала ха я, во ха яр. Сона фу дагадоагӀа аьлча, дий хьона, тхай дас. ХӀанз сона тӀаеттача жайга тӀа 3 шу даьнна, иштта делахь шу долаш ва тха воша, Дала къахетам болба цох, воацаш ва из. Хий да яхаш чӀоагӀа велхар из. ТӀаккха аьлар тха дас: «Фу дергда хьона?» — аьлар. «Хий дац, — аьлар, — хьона дӀадала хӀама дац», — аьнна. ТӀаккха сона хӀанз фу дагадоагӀа аьлча, пишкаш яр цу чу латташ, чон пишкаш. Йоккхий турбаш йолаш. ТӀаккха хьалла лакхе вагона доккхий Ӏург даьккха. Йоккха моттиг яр гонахьа, цу турба гонахьа. Цига гӀолла тхай дас цу пишка тӀа этта, кулг аравохийташ, лакхе вагона ӀотӀайилла лоа хьаийдеш. Из лоа кружкаш иштта Ӏодеш, хий даьккха, цун кӀаьнка хий мел даь дагадоагӀа сона. Из точно бакъ сона хьабӀаргадайнар да хьона, сайна дагадоагӀар да хьона. ТӀаккха вож бераш делхаш дар. ТӀаккха да сайцача метташка, станце совца сайцача, дий, еррига, дий хьона, шорпе ма хьамилгаш, аш хьамилгаш ведраш, иштта хьашлора цар, салташ хьае хьашлора. ТӀаккха кхаьчачо из ший кӀезига эхь еза дола долчо яцар, кӀезига, дий хьона, из долчарна берашта е кхалнаха царна е етте маӀа нах Ӏар. Цу йожа Ӏар. Шоашта йолаш йожа кхале. Эшелон хьакхаьчай, и тувсаш байя, мишта буг ца оалаш бугаш ба дай. БӀарг хьесташ хинна са наьна лоамаш, шортта сиха ца луш латт къайладоалаш. НаӀарашка ха латт, моастагӀий лораш, болхаш ба дай шоай лаьтта дуташ. Йодаш я цӀермашен Ӏаьржа кӀур тувсаш, цу чура назамаш я гаьнна дӀахозаш. ЧӀоагӀа хала ха яр, Ӏа лелай ала хала ха яр. ТӀаккха юха Ӏокхаьча, 18 дийнахьа дахар оалар тха нанас, 18 дийнахьа дахар тхо, аьлар, наькъа тӀа, 18 дийнахьа наькъа тӀа дахача, из сона Шаладанский яхаш станци яр. Город Шаладай оалар цох. Цига Ӏодоастар тхо, цига Ӏодоастача, из хьа, дий хьона, цец-ама яр, из дӀа вай пенаш масса лакха лоа латтар. Лакха лоа Ӏодоастача. Дий хьона, тӀаккха вай галеш хӀамаш хьайоахаш, хьалтӀайоахаш, уж гаьр, из Ӏалига, галеш этӀаш Ӏалига, лай юкъера хьажкӀа буртигаш лохьадеш лелаш, немций бераш бар, тхол хьалха Ӏобига немций бераш дар. ТӀаккха, дий хьона, цхьан къонахчо хьадийха уж бераш, дукха бераш дар, уж цу гале хьадаьста-даьста. Из гали, из хьажкӀа гали царна дӀатӀаекъаш, цига бӀарахьежа лаьттай хьона со. Де ма чӀоагӀа баха бар, кийра чу Ӏочуювхар, коча чу ювхар, шийла чу 30 градус мороз йола ха я хьона из. Иштта тӀаккха клубе дӀачудигар тхо. Со, дий хьона, хьарча тха нанас га елар. ТӀаккха из ши бер, дий хьона, Солваз я, Солваз дӀатӀаховш дар. Тха да, из ши бер хьа мара дера, тха да Солваз тӀа хайта, хьамигаш етта Солваз тӀа. Клубе дӀачудигар, цу клубе разный колхоз тӀа нах хьаихар, нах дӀакхувла аьнна. Распределить малагӀча колхоза малагӀа кхоачаргва, малагӀа кхоачаргва. ТӀаккха шоай кӀезига дийша грамоте бар, шоай дикагӀча дӀахоатта-хоатташ, председателашка царга дӀахоатта-хоатташ, дикагӀча моттигашка дӀабахар. Тха мискаш дийхьа яхе, эггара ираз колхозникаш дар тхо. Дар село Вознесенка яхаш яр со, хьал дагайоах сона. ТӀаккха цига нийсденна дийхьа, цига дӀадахача, ишкол яцар. Как раз деша ха йолаш яр со цу хана. Берашта ишкол яцар, е нохчашта яцар, е гӀалгӀашта яцар. Царна а гӀазкхаша шоай бераш 18 километр дӀахулар. Соалош дахуш деш, дӀахулар Соалошца. Тхо дисар, деша ца деша хӀама доацаш дисар. Хало тӀаеча, къаман бала къонахашца бекъаш хиннаб вай кхалнах. Дика оагӀув хиле дӀаотташ хиннаб уж. ХӀара ер сув я оалаш хиннай, хозача сибатах, эзделах болаш. Вай къам мехках даьккхача хана вай мехка ваха хайнав хипсура къамах вола йоазонхо Габриэль Жабашанури. Ше вахача гӀалгӀай йиӀий сурт корадаьд цун. Цу суртага хьежаш, вай кхалнаьха эздий оамал ювцаш, мехках даьккха къам дувцаш язъяьй цо байт. Мехках даьккхача къам дувцаш язъяьча байто дог тохадалийта. Сона яйна яц хьо елаш, елхаш хьа оаз хеза вац. Дошо чопилг санна къайла безам лелабаьбий хац. Хьо малагӀча юрта яхай, малав хьоца доахаш дог? ГӀанахь хьа цӀи йоахаш ваьхар, цох со тахан чӀоагӀа хьаг. Со хьа динах вац, гой халахь, эхь хет хьога ала дош. Хьа сурт маьлха дошо ала, со каст-каста цунга хьож. Цхьан эбарго ловзош лийташ, цкъа из хьона духьал кхет, дийца доацаш хьо тӀакхийтта, йига йий хьогӀ аьнна хет. Хьо Хадижат еза сона, са дог уйла хьоца дакх, хьоцара безам гебах санна, дегӀах дегах баьннаб чакх. Со хьа мехка хайнав ваха, даьсса ухкаш лаьтташ го, магац уйлаш цхьалха яха, кегаеннай моархаш мо. Сурт корадар укхаза сона, хьа сурт дог сатохадеш, пхорт чакхдийна хьажмурд санна, хьава со хьо ярга хьеж. Мехках йоаккхаш моастагӀа санна, хьа бӀаргех Ӏоиха хий. Са бӀаргех ух тоаталг хинна, из цӀаккха а хададдий. Сона могаргдацар селла, бала оза хьерваргвар, лергвар е дог сайгӀа дилла, эбаргваьнна дӀагӀоргвар. ГӀалгӀай йоӀ, со хьох бӀарг кхийтта, безамо веллав ший бе, из шин даькъах ца бекъийта, чхарех веттийтаргвар се. ХӀанз мичай хьо? Со хьо лаха дуне тахка кийча ва. Хьа къаьнара чӀирхо тахан хьоца та дагадолаш ва. Вай дай хиннаб яхаш гоама, шоайла довнаш леладеш. Вай эгӀаргдац, дувцац тоама, сона хьо хьа белам эш. КӀайлургдар вай доккха Ӏаьржа, дуне сигала седкъа боаг. Цкъа согахьа хьо хьахьажа, тохалорий из хьа дог. Эй, Хадижат, езар хьога дувца дагахь дукха да-кх. Хьоцара безам гебах санна, дегӀах дегах баьннаб чакх. Ноалхошкахьара оагӀув хало Ӏайша йиса, хӀана аьлча, кхоъ наьна-воша дӀаваьннав, Сибрех дӀабаьннаб уж. ТӀем тӀа ваха, тӀем тӀа ваха, вож Сибрех ваьннав, кхалнах цхьаь биса хиннаб. ТӀаккха наьна-да воккха хиннав. Кхетарий, болх бул боацаш, болх вац, и кхалнах, вайнаьха Ӏадат ма дий, кхалнах балха а хьийшо бахам. ХӀаьта, тӀаккха и зӀамига бараш зӀамагӀа хиннаб, зӀамагӀа болаш хӀанз са наьна-йиша, са дийна йолча наьна-йиша, схьайоах, Дала могаш йоаккхийла цо ха. 13 шу даьннад аьнна. 13 шу даьлча, дӀа хӀамаш сортировать деча метте дӀачуэцаргья аьнна, из моттиг я, из моттиг йича, 13 шу далалехьа, со 11 шу мара даьннацар сар, дӀаязъяйта, 13 шу даьннад аьнна дӀаязъяйта, балха яхийта, из паёк, из билет даккхар доа бӀаьха, болх бир аз, йоахар цо. Салар хала долаш, салар моттиг хала йолаш, халонаш Ӏайшай, яа сискал йоацаш, моттиг йоацаш. Но хӀаьта из мел долаш дола хӀама ла а лайна, из мел долаш дола хӀама чакхдаьккха, цӀабахка вӀаштӀехьадаьнна, уж боккхий нах хьехам бахьан долаш, цар денал бахьан долаш, цар яхь бахьан долаш. Къам дийха дац. Къам, дий хьона, духьал лаьттад. Уж духьал лоаттабераш малаш ба, вай кхедераш малаш ба, уж вай ноаной ба. Уж вай ноаной малаш ба, дехьарчун, сехьарчун йижарий, вежарий ба. Уж гӀалгӀай кхалнах ба уж, дий хьона. Уж мехкарий ба, дий хьона. Уж, дий хьона, уж ба тахан, дий хьона, къонахий, дий хьона, къонахий болаш, укх дезалца цхьана, дий хьона, дукха дӀаийна бац, дий хьона, шоай юстара, дий хьона, цхьацца шоай къонахал леладеш ба. Уж цӀагӀара вай кхалнах ба, сий долаш ба, яхь йолаш ба. Цар вай дезалашта, вайна а, вай даьшта а цар дӀахьийхар да. Беха бац, сона хеташ, хӀанзчул тӀехьагӀа бохаргбац. Къонахий шоай къонахал долаш ба, кхалнах, дий хьона, шоай, дий хьона, яхь йолаш ба кхалнах. Сона хеташ, дий хьона, къонахчунца цхьана нийсбе отталургбац вайна, дий хьона, кхалнах, бакъдар аьлча, дий хьона, шоай дакъа дизза хьалоацаш ба, дий хьона. Иштта бецаре, дий хьона, сломить даь хургдар, дий хьона, кегадаь хургдар. ХӀама йохкаш, кӀалхардоалаш, хӀама йохкаш, кӀалхардоалаш. Иштта бӀаьстенга йӀайхарг дӀадаьлар тхо. Тхо дӀадаьлча, тха дас аьлар: «Павлодаре дӀагӀоргвар со», — аьлар. Павлодаре тха даь шуча вахар. Цига дӀагӀоргвар со, аьлар тха наьнага. Из тосна хьа цар къамаьл шедар ховш, йоккха ма йий, иштта бархӀлагӀа шу долаш яр из. ДӀагӀоргвар со, тӀаккха тха нанас аьлар, аз фу дергда, аьлар. Укх дӀа из йиӀиг, зӀамагӀа кара хинна йиӀиг, елар тха. Тхо цига дӀакхаьча дукха ха яьлча елар, из цига дӀаелар оаха. ТӀаккха оаха аз фу дергда, укх шун берашца Далла хилла хӀама мичад. Ше мел долаш да. Ше мел дола хӀама диа ма даьдий, дехка ма даьдий. ХӀанз аз фу дергда, аьнна, тха нана йилхар. Йилхача, цига нагахьа сайна болх нийсле, аьлар тха дас, болх гӀоргва со, аьлар. Цига со дӀа ца воде, кхы шоана тӀа хӀама долаш вац со, аьлар. Юртдаьгара справка яьккха. Тха даь-даь-воша вар чӀоагӀа цхьа дийша, грамотный волаш. Цу юкъе оттае юртдаьгара справка яьккха. Саг дӀавахийтар цун нана. Саг 25 километр хьо гурда дӀаараваьлча чуволлар. Суд йора. Комендантгара каьхат ца хилча дӀавахийтар цун, е юртдаьгара каьхат ца хилча. Цигара из каьхат даьккха, тха да дӀавахар. ДӀавахача тӀаккха цхьа бутт баьлар, ши бутт баьлар. Кхы хӀама доацаш, е цу хана е письмо хӀама мишта дар. ХӀама доацаш, ха яьлар, дукха ха яьнначул тӀехьагӀа тӀаккха тхо дисар арикъе, Далла хилла хӀама дац тхо йиса, цхьа бедарий мотт биса бар тха. ТӀаккха из мотт биса, тӀаккха аьлар ди, цу тха даь-даь-вешийга аьлар тха нанас. Баба, аьлар, баба, оалар цо. Фу дергда аз, аьлар, укх шун берах? Са дӀа хӀама дац, аьлар, сайна яххани. ДӀа хӀама дац, аьлар. Аз хьалха тӀехьа гӀоргьяр со, аьлар, Павлодаре дӀагӀоргьяр со, сай бераш йийца. Аз сона разрешени йоаккхарий. Аз аьннад, аз бедарий мотт да вайна последний тхоай биса. Аз юртдаьгара справка яьккха. ЦӀена бакъда цхьа дош хац доацаш. Сийсаза тха шинне кулг лаьца, тха нана юрта йолаелар. Арадаьлар тхо. Со дий хьона, аз кӀаьнк велар цо, аз иш кош лаьца, цун кош лаьца, Далла кхалахха тхоай синош бар хӀама дац тхона. Долхаш, долхаш, уже малх чубужлац, цхьан юрта кхаьчар тхо. 18 километр даха дезаш да тхо Шарбакте да, Павлодаре хьалдаха. ТӀаккха тхо цига чудахар, тӀаккха оалар тха нанас, Довбик-наькъан саг вахе укхаза, аьле, мискаш хьакхаш даха хеташ, аьле. Дий, цӀагӀа иштта вахе аьнна, дий, цхьаннахьа чудахар тхо, цу хьалха кхаьча юрта. Цига чудаха, юха цига хӀама мегаргда аьле, цу бийсанна пхьера цхьа дӀакӀаждух яа хӀама елла. Ӏуйранна юха малх хьалбоалача хана, юха тха шинне кулг лаьца, юха араяьлар тха нана. Араяьлча Шарбакте дӀадаха дезаш да тхо. Юха новкъа даьнна тхо долхаш, бензовоз яхаш машенаш яр, мешкаш да яьдаш укхаш. Из машен тӀехьа тӀакхийра тхона тӀаккха. ТӀакхийра, соцаяь аьлар. Фу, мича водаш я хьо, аьнна, гӀазкхий чура хьаьркхига. Шарбакте йода со, аьлар тха нанас, Шарбакте долхаш да. ТӀера Ӏоваьнна цу гӀазкхечо. Тха нана хьалтӀаялар лакхе. Тхо шиъ хьалтӀадалар. Со сиг хьалтӀаданна, дий хьона, Шарбакте дӀадигар тхо. МаьркӀажа ламаза хана Шарбакте дӀакхаьчар тхо. Тхо дӀакхаьча тӀаккха, тӀаккха хоатт тха нанас, дий хьона. Дий хьона, Довбик-наькъан саг вена, тӀаккха чудахар тхо. Цига саг кораваь, Ӏумар яхаш вар. Цу Ӏумарца цига чудахар тхо, чудахача. ТӀаккха цига бийса яьккха, цига хӀама йиа, тхоашта хӀама лигенар, тӀаккха цар, дий хьона, Ӏуйрийна йодаш йола поезда духьалвера из, тхоца тхо доаладеш. Духьалвена проводникага. Фу далар хац Далла хьалхашка сона. Проводника хӀама дар чӀоагӀа хьаставенна. Да вайна лелаш ба ераш, шоай да лохаш. Кхы дӀа хӀама долаш бац ераш, баха моттиг йолаш бац ераш. Бокъонца дехар да аз хьога. Павлодаре хьалбига ераш, аьнна, дий хьона, хӀама дар проводника дӀадалар тхо. ДӀаданна, дий хьона, прокатный, дий хьона, тхо шиъ ягӀа-магӀа юкъе Ӏохайна яхаш яр тха нана, дий хьона. Да мала хӀама тха дац тхога, дий, ма дуъа да, даьнна да тхо. ДӀахайша, дий хьона, цхьа йоккха саг я казаки, ши воккха саг я багӀаш, дехьа прокатар тхо, дий. ТӀаккха обеда, дий хьона, хӀама да Ӏохайша, аз хӀанз оал, хӀанз цу дулх чом дӀабаьнна бац, оал аз. ЦӀена бакъда хӀама аз. ТӀаккха цу йоккхача саго доккха газет Ӏодилла, цу газета дуккха дулх ӀотӀадилла, цу тӀа вай Ӏаькъача хьа мехка Ӏодилла, яа шоашта денна хьаелар тхона. Хьаенна зе тӀаккха из чӀоагӀа диззалца йиа, гӀаддаха тхоай совваьннар хьоачашъяь тӀормига чу Ӏочуелла. Павлодаре хьалкхаьчар тхо. Хьалкхаьчача, дий хьона, тӀаккха хӀама мичад тхога дӀадала Дала хилла. Цхьа кегий ахтабуж йий вай лелаш, уж ахтабуж латтар да. ТӀаккха тха нанас хьалтӀадеш, тха шинне куле хьалтӀадаь шоферга аьлар: «Пожалуйста, бедный народ, оалаш, бедный народ, базар отвезёшь», аьлар даьд шоферга. ХьалтӀадовла, хьалтӀадовла, аьлар шофера. Базар тӀа хьалкхаьчар тхо тӀаккха, хьалдигар тхо, хьалдигача. ТӀаккха хаьттар тха нанас, дий, Балай-наькъан Идрис мича ва аьнна, тха даьша чу ва из. Идрис мича ва аьнна. ТӀаккха цхьан къонахчо иштта наьха уйла ва аьнна аьлар. Абай уйла я хьона аьнна, из дагадоагӀа хьона со шаьра. Цига дӀа уйла Ӏодаха. Тхо Ӏочукхаьчача, тха даь-наьна-йиша дийна йолаш яр. Тха даь-йиша дийна болаш бар. ТӀаккха вай тӀаетташ, елхаш чӀоагӀа йийлхар тха да. Тха йийлхар чӀоагӀа шо дагадоалаш, ше юаш йола сацалах чам боацаш, шун да сел чӀоагӀа хала лийнав, болх нийсдилаш. Иртиш дар цига, Павлодаре доккха хий дар из. Цу Иртиша тӀийтале аьнна хьона, строймастерство яхаш, тӀийтале аьнна хьаяхка бригада хиннай. Цу бригаде дӀаийца бар гӀалгӀай. Дехьа тӀийтале аьнна. Болх мишта бар аьнна яьш нана. Ӏочуводача хана кхы дунен тӀа юха хьалтӀаваргвий хьо, сен хьо хеташ сел хала болх бар. Моторца хий дӀай-хьай доахаш, Ӏочура, лаьтта чура бухара фундамент хьалйотташ, когаш хьалдотташ. Шин сахьата Ӏочубохийтар, уж вагонеткаш чу ховш бий. Бохийтар, иштта оалар тха да, шин сахьата юха болх бича юха хьала ара бохаш, смена хувца-хувцаш. Цига болх ваха вар тха да, тхо дӀакхаьча. Цига болх баха юха тӀаккха. Юха тха чӀоагӀа елхаш, дий хьона, дика саг яр тха, дий, Мамай наьна-йиша. Да, юха елхаш, дий хьона, цига цхьа ши кӀира даьккхар оаха тӀаккха. Кхы даха моттиг йолаш дац тхо. Да, ма цига чу воагӀар, тха да чу воагӀар, дий хьона. Дуур-малур цигара долаш. Да, е тха даь-йиша бухгалтер болх беш вар. Масса йош хана всю жизнь бухгалтер болх беш вар. Йо, тӀаккха цун кӀезиг-дукха таро дика яр. Юха цига, дий хьона, иштта мотт гарга ха а яьккха. ТӀаккха цар цу мастерской наькъан, наьха хьа моттиг йоацилга ховш, чубаха моттиг йоацаш ховш, цар лаьтта, ах лаьтта Ӏочуйохкаш, лакхе лакха, лакха ара хьатташ, баракаш йир. Наха Ӏадакхаш дӀа хьатӀаетташ цар, дий хьона, баракаш. ТӀаккха болх болча наха цхьацца цӀа далар. Цхьацца цӀа далар. Цхьа пеш чу йоаржаш цхьа цӀа. Цига, тӀаккха цу чу, дий хьона, тӀаккха эхь ма дий, сахарехьа хьона дика ма кхаьбадий вай. Яр тха дас, ӀочугӀоргда вай, цӀа хьаденнад вайна, ӀочугӀоргда вай, аьнна. Цигара Ӏочудахар тхо, тӀаккха тха даь-наьна-йишас кӀезиг-дукха майги а, ведар а, кӀезиг-дукха пхьегӀалгаш а, дий хьона, мотт а хьамилгелар тхо. Ӏалин кӀалйила из тхо. ТӀаккха Ӏочудаха, дий хьона. Цигара цар картошка маькх йолаелар цун нана, маькх. ТӀаккха болхлочоа килограмм яр, из да ваьшаш 500 грамм яр. Маькх йолаелар. Тха нана дӀа а яхе, из маькх хьаэцар. Цхьайолча хана йоккха булках, ах булка хулар, цхьайолча хана зӀамагӀа яр, цхьа булка хулар, иштта хулар тхона йоагӀаш йола маькх. Кхы цунца хьалда а дац, е да а дац, Далла хала хӀама дац. Иртиш дар хий Ӏододаш, ӀокӀале яле, ведача хий дахьаш хьаяй. Укх хих хупӀ оалаш, дӀаюге кхоачаш маькх хулар. Дий, яле, цох хупӀ оалаш. Из маькх чӀинга дӀайиъ, иштта дукха ха яьккхар. Юха цул тӀехьагӀа цар картошка, юха даьтта дурдалтар цар. Дий, консерваш хӀамаш, шекар хӀамаш йолаелар цар болхлошта. Цунах кӀезига, дий хьона, са долаш дахаш, са долаш дахаш, иштта, дий, ха яьккхар. Ха яьккха, дий хьона, дий, цул тӀехьагӀа тӀаккха цо, дий хьона, Павлодаре, дий хьона, иштта юрт йисте, дий хьона, цхьа цӀа нийсденна, цига цхьа цӀа ийцар тхона. 13 шера дӀадаьхадалар из Ӏазап. МалагӀча дешаца дувцаргда вай халкъа тӀакхаьчар, вай даьша-ноаноша лайнар, синца юстаргья цар кхаьча хало, дегашта хинна човнаш, иштта дукха шераш дӀаиха дале а, юха а хиннар кхетаде гӀерт вай, уж мо хӀамаш хургдоацаш, кердадаха деза. Вайна из хатар дицлой, могийтаргдац тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьено. Селхане йоацача къаман кхоане а хургьяц. Тха бераш вӀашагӀкхийтте, бераш вӀашагӀкхийтте, чопраг хьатӀахайча, Везан Даьла, Воккхан Даьла, ДегӀастанца дӀагӀо, хьахьокхал тхона, дӀахьовда, аьле, хьалъийгӀа латташ ма хулар тха бераш, со чӀоагӀа ца боккхийча наха из, ер ДегӀаста ювцаш, из белхаш, со новкъа долаш, цар из, со чӀоагӀа из ювцаш, из оаха хьаийцадар бераш зӀамига долаш цар, пхи-ялх шу даьнна мара из дар. Из чопаргаш ловзадаь тахан мо дага ма доагӀа со. Везан Даьла, Воккхан Даьла, Кавказе хьалгӀатте дӀаволахь яхаш, дӀа. Иззал хало йолаш е болх ца бохаш, Даьлага кхайкаш, Даьлага хьоасталаш, хьагулдий тхо бераш, Балкаре бераш, балкараш дукха бар. Балкаре бераш тхо хьагулдий, боккхий нах тхо Ӏохайше, тхона юкъе Ӏохайше. Ла илахӀа иллаллахӀ, Веза, къахетаме вола Даьла, тхоай мехка тохалахь тхо, цӀа дахийталахь тхо, тхоай мохк хьабалахь тхо, оаш амин ала яхаш, бераш амин а оалаш, тӀехьара амин а оалаш, дукха ха дӀайихьар. Дукха ха дӀайихьар, уж Даьлага кхайкаш. Шоайла тӀера а бар, шоайла мерза а бар, дий хьона. Цхьа кусок маькха из екъа-екъаш бар. Цхьа цӀа ийца тӀаккха. Из болх цигара бар дӀачӀоагӀбаьннинге. Из цӀалг ийца тӀаккха Павлодаре хьалхашкадахар тхо. Хьалхашкадахача, уже из духьа 50, уже четвёртый год, 51-й год иштта дувран да из. ТӀаккха хӀара бетта нанас тӀаухаш комендатуре кулг язде дезаш дар. Кулгаш язде дезаш дар. ТӀаккха кулг язде дезаш, дий хьона, дӀатӀаухаш, кулгаш яздайташ. Дий, из хьона гуш тайпара болх лелабеш. Из да. Ялхайтта шу хьадаьннар физо дӀавугар. Кхалвар вугар, маӀавар вугар. Ялхайтта шу хьадаьннар шоай цу тӀа тӀаьда, ялхайтта шу цун даьннадий, дӀавигар. ТӀаккха укх дунен дагадоацаш, дий, могаш воацаш да, вот тха могаш йоацаш нана яр, йоккха со я, хьа сона тӀадаь из кӀаьнк, из кӀаьнк ва, кхы вац, кхы бер дац тха цу хана. ТӀаккха из даь, дий хьона, юха физо дӀайигар со. Дунен тӀа мел хӀама цхьа хӀама ца ховш, тха даьчоа хӀама хиланзар. Со йигар, кхы йиӀигаш йигар, кӀаьнкаш бигар вай гӀалгӀай. ДӀадигар, Экибастузе дӀакхаьчар тхо. Экибастузе шахте дӀа. Цига дӀадигар, тӀаккха цар фу дора аьлча, физо малярнаш а, штукатурщикаш хӀамаш Ӏомадора цар. Цига дӀакхаьча тӀаккха бийса аз яьккхача Ӏуйранна тха даь-веший воӀ тӀехьа вера со. ТӀехьа вера, тӀехьа а вена, цу коменданта тӀавиллачоа хӀама денна, цамогаш хала уллаш да ва, нана я укхун. Йоккха яр е укхоцара йолаш лелабе саг вац. Ер цӀа цига чекъяьча цун хӀама денна, со цхьан йиӀигаш цӀайоалаяьр цо. ЦӀайоалаяь. ТӀаккха цига вужаш лелаш, дий, са уже ялхайтта шу да. Даь вурийтлагӀа шу кара лаьца яр. Кара лаьца. Тха даь-веший воӀ ва, хӀама хургдац, дий, дин да дац, дий, кхы цӀаьхха хьо дӀайига, кхы цига цӀайоалае йиш яц, аьнна, хӀанз укх чура цӀен даьга дӀаелар со. Вай къаман къонгаш хӀаране ший-ший аргӀа къахьийгад, вай мехка цӀадоагӀаргдолаш. Дийшача наха хьехамца динах бохаргбоацаш, нийсдар хьалхадаьккхад. Йоазонхоша, Ӏилманхоша а букъо тӀехьа каьхат яздарца массане къахьегам Даьла къахетамца котбаьлар. Указ даьлар, дий хьона, цӀа бахийта аьнна. Нохчий, гӀалгӀай вийсалетта аьнна, цӀа бахийта аьнна. Указ даьнначул тӀехьа, указ даьнначул тӀехьа тӀаккха. Из указ даьнна, дий хьона, нах гӀадбаха, Ӏалелай ала. Указ даьлар поездца бахийта аьнна. Кантирача хӀамаш чу тайса шоай йолча поездца цӀа бахийта аьнна. ТӀаккха из указ почти шин шера держать дир цо. До 59-й год кхаччалца. До 59-го года уже запретить дир. Как раз тхо цӀадахка аьнна кийчденна, тхоай мел йолаш йола хӀама кантираш чу а елла, уж кантираш хьалхьожаяь, цу поезд цӀадахка аьнна тхо кийчденнача минуташка запретить дир. Дахкийтанзар, цӀадахкийтанзар тхо. Ара юкъе дисар тхо тӀаккха. ТӀаккха дисар тӀаккха со яхале, тха сесаг яр укх са цӀен даь. ТӀаккха цунна кхо бер дар. Кхо дац, диъ дар, диъ бер дар. ТӀаккха тха маьр-йиша, маьр-йишийна найцаш, уж бераш шаккхе далардан укхун, йишийга найц далардан цунна диса ши бер дар. Шун ший нана яр, укх са хеза ваьнна нана яр. ТӀаккха са, дий хьона, цу хана цӀайоагӀача хана 59 год кхоъ дар. Кхоъ дар де. Иштта йоккха семья яр тха ер. ТӀаккха фу де да, хӀанз ара юкъе дисар тхо. Дисача тӀаккха яьр сога са даь-да, гӀахой яьр, вайна разрешени лой хьажа яьр, дукха бераш да са ала аьнна. Горкоме яхар со. Яхача, хьона лургья яьр, хьо поездца йохийтаргья яьр, хьай берашца, Ӏа вожаш хьоца боагӀаргбац яьр уж вагонашца, вагонашца. Ӏа дугаш хинна вагонашца мара боагӀаргбац яьр. ТӀаккха со цкъа къаьста яь йиш мича магабача цун. ТӀаккха мегаргда аьнна, тӀаккха тхо хозяйни вагон, цхьан вагон чу пхи-ялх семья чуйоалар цар, цхьан вагон чу. Укх са хозяйни ахча денна, ах вагон тхона хьаийцар. Ах вагон хьаийцар. Ах вагон хьаийца, дий хьона, цу вагонца, дий хьона, цӀадаьхкар тхо 59-м году, болаш бола ха яр тхо укх хьалцӀакхаьчача хана. Укх мехка тхо даьннача хана. Дий, фу яр? 18 дийнахьа новкъа даьхкар тхо. 18 дийнахьа новкъа, иштта новкъа даьхкар тхо. ЦӀадоагӀача хана, юха цӀадоагӀача хана. Дий, а разрешени цо яьккхар. Яьккха адам гӀад чӀоагӀа дахадар, кхы уж доахаш. Боккхий нах белхаш, уж гӀадбаха, чӀоагӀа гӀадбаха бар, дий хьона. 57-м году яьр разрешенеш, наха цӀабаха аьнна. Дий хьона, Азулха а яьккха, 13 шу Сибре даьккхар. СибсагӀа кхалкхаьчача хана берригаш болаш, цӀийбан латташ, бохкаш хьашхош болаш, даггара вагон соцаяь зикар деш, боккхий нах вагон чура Ӏобаьнна зикар деш. Дий хьона, Ӏалелай аьле гӀадбаха кхы уж доахаш, вай Даькъастен чу кхаьчад вай. Ну, Назране Ӏодаьлар тхо. Назране Ӏодаьлар. Еррига локхаш ашараш, цӀабоагӀа яхаш. Дий хьона, чӀоагӀа сакъердаме, дий хьона. Е са хозяин я. Са сихо саг вар ер. Дий хьона, дӀачуваха йиш локхаш бете чура аравацар уж. Ай, хӀанз аз, дий хьона, бӀарг яйнац, йиш яйнац, хӀама дайтац. Хьа дӀадода вай ер, дӀадода вай ер яхаш. Тхона Марданас оалар: «Ай, ватӀа чуваха шо, нах кхесбаш хьаараваха со чура», аьле. О, Даьлахьа, халкъ чӀоагӀа воаллаш, са чӀоагӀа къадижин вар. Вай мехка чу даьннад вай яхаш, кхы уж доахаш, чӀоагӀа гӀадбаха вар.